Shalom saudara, haleluya, selamat datang ke siri renungan surah Korintus yang pertama. Kiranya kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai Anda. Kita lihat 1 Korintus bab 6 ayat 9 sampai ke 11 dengan tajuk ini, pendosa tegar jadi orang kudus, bagaimana ini mungkin? Mari kita baca dari ayat yang ke-9. Atau tidak tahukah kamu bahwa orang-orang yang tidak adil tidak akan mendapat bagian dalam kerajaan Allah? Janganlah sesat. Orang cabul, penyembah berhala, orang berzina, banci, orang pemburit, pencuri, orang kikir, pemabuk, pemfitnah, dan penipu tidak akan mendapat bagian dalam kerajaan Allah. Dan beberapa orang di antara kamu demikianlah dahulu, tetapi kamu telah memberi dirimu disucikan. Kamu telah dikuduskan, kamu telah dibenarkan dalam nama Tuhan Yesus Kristus dan dalam Roh Allah kita. Demikianlah firman Tuhan. Ini adalah edisi khas memberi fokus kepada ayat yang ke-11. Dalam ayat 9 dan 10 mengatakan orang-orang yang tidak adil, orang cabul, penyembah-penyembah berhala, orang berzina, banci, orang pemburit, pencuri, orang kikir, pemabuk, pemfitnah dan penipu, semua ini dimasukkan dalam golongan yang sama. Mereka tidak akan mendapat bagian dalam kerajaan Allah. Banci dan orang pemburit adalah dosa-dosa seksual, yaitu bersetubuh dengan sesama jantina. Semua ini digolongkan dalam kumpulan yang sama dengan penyembah berhala dan penipu. Mereka tidak akan mendapat bagian dalam kerajaan Allah. Tetapi syukur kepada Tuhan, kumpulan orang ini boleh diselamatkan, boleh dipulihkan dan diubah, boleh ditransform. Inilah kebenarannya dalam ayat 11. Dan beberapa orang di antara kamu demikianlah dahulu. Tetapi kamu telah memberi dirimu disucikan. Kamu telah dikuduskan, kamu telah dibenarkan dalam nama Tuhan Yesus Kristus dan dalam Roh Allah kita. Haleluya. Paulus berkata, beberapa orang di antara kamu demikianlah dahulu, ya saudara, demikianlah dahulu, bukannya demikianlah sekarang, tetapi demikianlah dahulu. Haleluya, puji Tuhan. Itulah perubahan yang dapat dialami oleh seseorang yang datang kepada Tuhan, ya, yang demikian dahulu sekarang telah berubah. Bukan lagi seperti yang dahulu, yang berdosa, yang jahat, tetapi sekarang telah diampunkan sepenuhnya, diselamatkan dan disempurnakan. Wow, saudara. Ya, kalau lihat senarai dosa ini, dosa manusia memang sangat banyak, sangat jahat, sangat teruk, sangat menjijikkan. Tetapi saudara, kasih dan anugerah Tuhan lebih besar. Lihat, apa yang Tuhan lakukan dengan orang yang berdosa dalam ayat ini. Tetapi kamu telah memberi dirimu disucikan. Kamu telah dikuduskan. Kamu telah dibenarkan dalam nama Tuhan Yesus Kristus dan dalam Roh Allah kita. Inilah kasih, kuasa, dan anugerah Tuhan yang boleh membawa transformasi kepada kehidupan seseorang. Sungguh luar biasa, saudara. Tuhan bukan saja mengampuni, tetapi juga mentransformasi hidup kita. Wow. Dan kerja transformasi ini mengubah hidup kita bukan usaha manusia, tetapi adalah kerja Tuhan. Kamu disucikan,
Kamu telah dikuduskan, kamu telah dibenarkan. Ya saudara, disucikan, dikuduskan, dan dibenarkan. Semua ini adalah kata kerja yang telah berlaku. Ya, yang telah berlalu, sah, confirm, sudah terjadi. Semuanya tanpa usaha manusia. Semuanya pekerjaan Tuhan. Ya, seperti mana ayat ini berkata, dibenarkan dalam nama Tuhan Yesus Kristus dan dalam roh Allah kita. Haleluya. Keselamatan kita sudah disempurnakan. Semuanya tindakan Tuhan, anugerah Tuhan. Perubahan hidup ini juga membawa identiti yang baru kepada kita, saudara. Dalam Tuhan Yesus kita bukan lagi dipanggil orang cabul, penyembah berhala, orang berzina, banci, orang pemburi, pencuri, orang kikir, pemabuk, pemfitnah, dan penipu. Bukan lagi semuanya ini. Kita sekarang telah diangkat menjadi anak Tuhan. Haleluya. Kita sekarang adalah bangsa yang terpilih, imamat yang rajani, bangsa yang kudus, dan umat kepunyaan Allah sendiri menurut ayat 1 Petrus 2 ayat 9. Haleluya saudara, demikianlah kita yang dahulu, yang berdosa, sekarang telah diampuni sepenuhnya, diselamatkan dan disempurnakan. Ya saudara, kita tidak perlu lagi hidup dalam keadaan masa lalu. Ya, seulang, tidak perlu lagi hidup dalam keadaan masa lalu. Inilah peringatan Paulus dalam petikan ini. Kita harus maju ke depan dalam identiti yang baru, dalam hidup yang baru. Jangan lagi hidup dalam perhambaan kepada dosa dan diikat kepada pekerjaan iblis yang membawa kepada kebinasaan tubuh, jiwa, dan roh kita. Sebaliknya saudara, marilah kita mengabdikan diri sepenuhnya kepada Tuhan. Hidup dalam kuasa Tuhan. Hidup dalam kemenangan Tuhan. Hidup dalam kemerdekaan Tuhan. Itulah yang lebih menguntungkan dan memuliakan Tuhan. Haleluya. Kasih karunia Tuhan Yesus menyertai Anda. Marilah kita berdoa. Bapa kami yang di surga, Allah Bapa yang maha tinggi, maha agung dan maha kuasa. Terima kasih Bapa untuk firman-Mu. Terima kasih Bapa untuk anugerah kasih-Mu. Terima kasih Bapa, betapa besar kasih, belas kasihan dan kuasa Tuhan yang bukan saja mengampuni, tetapi juga mentransformasi hidup kami. Kami dibenarkan, kami disucikan, dikuduskan. Bukan lagi orang yang wajar dihukum, tetapi anak-anak Allah yang dikasihi. Ya Bapa, dalam hidup yang baru, kami mau menjalani hidup yang berkenan kepada Tuhan. Bimbing hidup kami ya Tuhan. Berikan kami kekuatan, hikmat dan kebijaksanaan untuk dapat menolak segala pencobaan dan godaan, agar kita dapat terus hidup dalam kebenaran Tuhan. Haleluya, terima kasih Bapa. Dalam nama Tuhan Yesus yang termulia, kami berdoa dan ucap syukur. Amin.